Mi gath cyfle I gyflwyno yn y Brifysgol yn 2022 fel strategaeth academaidd Cymraeg y Brifysgol. Strategaeth y cyntaf o'i fath yn ffocysu ar ddarpariaeth Gymraeg ac ehangu cyfleon I fyfyrwyr Prifysgol Wrecsam. Ond mae cyfle hefyd yn golygu yn bod ni'n rhoi cyfle I staff y Brifysgol I ymwneud â'r Gymraeg, I ddysgu'r Gymraeg yma yn ystod I diwrnodau gwaith nhw. Y cyfle arall sydd wedi bod, wrth gwrs, ydy mewnblannu sgiliau iaith yn y Brifysgol. Hynny I gyd yn golygu bod ni'n uwch sgilio'n myfyrwyr ni I fod yn barod I weithio yng Nghymru ac I weithio mewn meysydd lle mae'r Gymraeg yn bwysig, enwedig sector gyhoeddus, enghraifft. Beth arall sy'n bwysig ydy arfogi yn myfyrwyr ni sy'n Gymru I wneud yn siŵr bod nhw'n ymwybodol o pa mor bwysig ydy o I gadw sgiliau iaith. Felly annog nhw wrth I ddod yn aelodau'r Coleg Cymraeg, I gadw'r sgiliau yna sydd mor bwysig i'r gweithle yng Nghymru. Nid dim ond strategaeth academaidd Cymraeg yw cyfle erbyn hyn, ond strategaeth y Gymraeg sy'n llifo ar draws bob piler o'n strategaeth a'n gweledigaeth ni fel Prifysgol ar gyfer 2030.